Ndate ko tebaiga. Number 1, nintate ko blame umuntu ko mwana siasa. Number 2, nintate ko blame the Minister of Interior led by Kipchumba. Number enambende, who bears the greatest responsibility? It is the president. These are the 3 people nintate ko blame before I come to omwana. Even the Beyonce Bibiga, the president has not come out clear to condemn amangana yagunisimu. The Minister of Interior, led by Kipchumba Murkomen, Taracha condemn amangana because that is his docket. Instead, they are playing some gimmicks. Ngingo chirokira gimmicks. Even the state sponsored. Ekrobire state sponsored, a blame finally by yonjora to opposition. Koratigo mheshimiwa. You know, for example, isekurigire dabone kesi kyalenge last time kayaki na Edwin Sifuna Balenge. Is it? Yeah, Keumbu. Not in Keumbu. Kisumu, I think it is Kisumu Balenge. Yeah. Nkwaro che you know kirito kwara state sponsored. Of course, abasaimbale Balenge seme babwata chinungu kivyao. Na abandi mbali babwata chinungu balende kanisa. Now, who has the mistake? Is it because when you kirekero mwana siasa ni chibe we either you are in state or you are totally in power? Yeah. Unatembea na gunzi wako. Now, there is where I said omwana inchi nere is to blame. Because abana inchi abange nando isikori elieta eguni. Ntaite kuri interpreting anu monto utari gutumika akiri. Omonto otakite nonyene school buyaiga omonto otabwati ore very idle otabwati gasi yako kora omonto ororo gotumeka na itira manyinga ko gicanya ore chibeza giri kya manyinga aragereri ne family yaye wono esinge nchonga a country has lost direction okonyoranga bono abantu abange bari very idle okonyoranga muinogi iga opposition ya firiringa wanafinywa na guni zibe serikali. Ekero konyora serikali egotara n'abantu babwate ebibago bya makombe who are not state officers. Do you ine? Bono to depress abantu ababande ba opposition, to suppress opposition. No opposition in abarabo, the law says oje kondwania nanche wikangoreki nye divendi wono na opposition ina barabu na bonta itakote banga ki banyorere ngabono ngo ntwara mereteri runse kiande yeikomi na aba muramba roro na barabu opposition ina barabu abo bakuru na barabu yanga ki na intwono rende muino giga igana itutika tubarende because serikali eri wenete gotorenda yakorereki ya ngire gotorenda na ande serikali eri gotorenda yabekira abantu ime egere namba zikibe kinyinge serikali nere gokoreki nere gotoita wono ndabona ari gote banga umwana inchi common mwana inchi kindly tuwaringe gukana mangana aya totebe nga ndiri gutumeka ne serikali totebe ndiri gutumeka no nyana opposition guni simwe yana beko koreki nabo yaringe gusira you know omashibe bagote banga asingincho yokubora kwemirimo nakiga kwera toroche gunizimo ene tereye mabasai bona I don't know whether ene remirimo bakubaligiria lakini gatia abakira oisogotegara chinkwa na chabara yabange bagote banga because serikali tara create mabaga yemirimo na kiro chigunizimo ya ichorere aside they are jobless actually madam ikine kene. So is this the reason to why everybody bwense boko yumba Yeah, maybe why ekere serikali itarasa in place promises injiri chabeto Mosori gereria kera anybody 8 MCA, 8 governor, 8 MP, 8 president. Ekera bago chaka kubori chikura abantu bago tumeka nabasai. Ikiagwera they know abasai very desperate. Actually origereri in our daily basis abana bago graduate from different universities, there are thousands. Nande bacha iska au batabwa tibari jobless. Bona karaba na siasa ba arani ngaba sai na ubari jobless. Now they give them false promises. A lot of heaven. Babo promise you goro itayo. Tinko ira nincreate
opportunities chesika maybe industries companies asemo kuchikonyora mabaga now oligeli aba president atebete bottom up bantu ba boda ondo tali kwenyara mufanyi biashara urenga omosao tabwati kende lakini oligeli up to now kende nkeli gya koliru abasaba nabwo aba bagendrete kolera abasaba ona ubaba baonchokire nande abaraya babare ko bamangana amaya ikoro nande bono baonchokire ko bakora chiguni reason why abasaba mbabwati option hydrones iri nyinge mbabwa nando rochobogi mabwa kongire oligeli live buno bogambi bwa so actually besa nchiyo bono musao yo akoteba peta ngende oligeli buno yo chete goitwa keumbu asukunanete gari omwishime gonde marogobo gukura anyoro mugati irera abana baye ikiagara ka steyo kuikoende osukunana ari kugukura oego but at the end of the day tayo family aye tesegete bono ndirionyo muntu buno yanyore tase abimba gwati no nichibese choko kore biasara ta gutukure hydrones okokora ebintu binde bitayo igo promises yechabarai bari korwa asaba sae na chichi agerire actually abasaye bayibire hydrones and actually serikali bano teliko tech park oligeli abana abange ba rich universities and colleges some different institutions ikintu kere kingen eba kunywenya sore lakini mheshimiwa you know ekeronale gotegerera I don't know mwaziri retari achire lakini I think mwaro chitarifa ire gotebanga infogitubo kurumimbura se serikali na mona sabantu bakuri chibese mishara ya serikali mono chabantu bakuri mishara abandi batarayiborwa abantu bakuri mishara abandi bare below age under 18 years amuntu abwate chi account bera kuri mushara omuntu akuri mushara twice a month so you know ekero togotebanga abasabe bitu basomire mbabwati amabaga yemeremo at the same time tokore serikali kegotebanga inga emishara nire kare gosira you know more than actually it was the 6.4 billion according to the gazette ya the Daily Nation yara gotebanga chibese chichi kwenda west abantu bari bakuri mishara batari gochimeremo bakuri mishara batarayibora yet our children's bana babata chi degree chi amasomo basome tabalisiko nintate gukwana iga kwaboliri swali giga kogera nande mono between korwa 2022 going forward unisimu yako lireki ya ichoire etwata makoyerigere nga is it because of unemployment? Partly it is because of unemployment, lakini nabonda tekotebanga ki unemployment did not begin yesterday. Unemployment njakabe iroro even in the previous regime. Even in the previous regime. Enjera nere perception nere ndigirete gente keiga. Obuoba eserikali eroro yanzire we doubt gosenegire chikura. Ekere we doubt gosenegire chikura. Wono I'm doubting inga eserikali ye iseko buchikura ni handova obogambi peacefully as per the law. Ekero okora jiguni jikonya ko ba trained, that is some militia that is being trained ekero inga in case ebinto bibe mbigenda bune serikali etagete etogekanenga nebwate abantu bakuye support kuchafwense. So gunismo again rete korokanere utu support after serikali ya defeated. Yeah. Automatically ekero tokote banga ekero Kenya ko ba rated among chi country chiri kutwara probably bloodshed. Bloodshed bono kwenende ya oro kiringa bloodshed negenderere ko ba prepared. Ndiwana ine eserikali ngo buwere chikura. Ekero ya bwiru chikura teriko chiwanja rahisi ko gutigekero gekyo. Ekero tari chiwanja rahisi ko gutigekero gekyo, that means ngesegine korateki esegine yaroro. Nesegie yabona iga abantu babagenda tukonya ko ba prepared una goons. Nabonta etako tebinga this is a militia ekoba prepared in serikali egere echeko ruwanera ko retain obogambi. But kuno gukagera. And that is very true. I'm not a prophet of doom. Lakini enda nabagote biranga ki. Lakini according to you it actually teraba approved na numero value. Yeah. And time will tell. Okay. Another thing that got about ya corruption. Nekene mtoto wa paka
ni paka. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Ekero toko nyoranga there is a lot of corruption. Kenya koba rated among the first countries kira corrupt in the whole world. Ono oyino rombo kwa kuitu muna Kenya. Injerende ngeire the responsibility yogo Syria igendo gekorgo corruption. Inkina akorire. Namanya kuru oro na aburia. Ekero ko nyoranga chibeasa chia asirire. Inkige kworokinga there is a lot of corruption. There is a lot of money in circulation. Ichoko kora amangana yogo chambazi, choko kore campaign, chitari kora amagendero. Chibease chinchiri chikoibu. Ekero ko tebunga state officers imbaro robali kire bari ghost workers. Who is this who puts these people in the system? Yes. Ngoko babeka in the system. It is the same government. Ekobeka abantu abase system. Nyamache nimbwate capacity, nimbwate the mandate yokobeko monta se system. I do not have. So, erinenchera ya corruption chibesa chiria echigoswa aseme uko nande ye government. Ekerobone binde bibia baire proved. Bono bamanya gocha bate bangaki nga abantu baligige. But what has been done? Ngiki akoliru. Ikonga ki ebinde bi ine system ya serikali ere very comfortable with it. Mwana inchi ya umie ba chibesa chiumoru oyo kuimukio motu igoro bunda nyamache asunyuntu motu airani motunse maisha inaendelea. That is the state of our nation. Actually kusupport mheshimiwa akaro muntu abwata mamocho no genda asebine biri bikugambu uri obwata mamocho nero kubeke sauti kabisa asirerie obosaidi bono urigereria serikali nero yachagete gukwana gusiriere amangana corruption patinga kiora asiria amangana corruption ayo monyene nayo ridedi abake now ugosireri okukwa kwa mangana corruption eserikali bone ikunya gukuga ya sireri ekiagera na mheshimiwa atebire na ubo employed abafanyikazi aba bamanyete kintu kagenda kwa roma ngana agocha pesa nini chia sireri gocha baminyoki kiagenda giakanyeka bage sireri koko igo kintu kitabareta kintu kitabake minyokia kiasiri gocha bono actually buna twateba our leaders imbarigeretia mangana development our leaders imbarigeretia ngaki ba konyora chibesa chiriba kurume reason why buna toka enderete kwa approach campaign chibese china chiba gutumeka konga abana aba baito abatwateba bono batari meremo mwana kanyorire libworoche buna mwishimi gwateba na bakugwaka kiagara tabwate ana alternative bono ribakari okori kichibese chikora magendero nao no gochikuruma naenda baba kubwa ebagutumeka abantu ababake ikiagara to konya oromu kubwa sasa ineti agasoki chibesa yoko igunge process nolo process no gutumeka abantu ababoko abantu ababoko bona bwa bwoko guna abafanyikazi mbare bari ikirega rani buna mwishimi wateba inchesagero nga yinda achibu in yatokanire baba nana bwa banene bako ba discard eserikali yenyene nanero yoke goteba ngaki actually origeli judiciary tebwati power amanga abantu abakubwata mangana anti corruption mbabuga tinguru kende actually bakubwatia bakoteba bono nao togende process yokubwata abantu aba nobody obwatiru mpaka bono igo it means ngaki eserikali yekonya kweripitie ebintu biyaye nobokoro obonge na gutumeka abakenya baraba nyonge. Alright, merogere na isano mancho motele chideka cha minchuri ya se studio ya radio vuna 102.0 FM murobere ne mambingi endoke the first lady togendre to sanganere Godfrey Nyamachi yo kabirumo MCA we wodi ya Birongo pamoja na John Sagero oyore umumanyi osiasa kero togendre to kumurekera enchera siasa na bana siasa gendre to kurasero gongosi sieto ya Kenya pamoja no bomo gusinga chira barai turana se studio tupate ujumbe moja mbili ga kuna turaba tuligereri Ethacon Erastus Ethacon IBC chikura cha ole kalau na chimurekire sana koranga ke na kibochori wa 2027 bogo chakoba tuchikuri murekira kidogo kiombe kiwe na rero yego chigutenero bochori boiga andake predictions chaino nchire chichi ganse mukira nyoro boikura sorgo ngorero ole kalau na boigonto murekire kidogo tu marache besa bantu bakaguchigas mwara bantu bakwa guchi mattress na rabangina bakwa egwa
ebikoroto is that ine njira yemo yugushawisha abantu wake mwana siasa getekura gose ni watu ko voter primary iningana tugochikorigile tubasa kwenda romotegere. Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu bionsi ibyobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabuata chitangi waste pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabuata chipost barbed wires na chain links as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors mbabuate boigo e machine yoko mix chirangi. Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka asoro segerwa Kijauri asebale kubota ni Keroka na Chebirate twakere simia sin number 0718 530 990 main branch bono ya Igoirwe imeyomo chokeroka ansensemo yelibwago barabari ni nyagetale nene ya Keroka level 5 ebare nene ya Keroka metamaywa twakeresimi 0715 553 775 Nadia Hardware and Electricals naora nyoli bintu bionsi vyobwagachi karibu sana. Eduka ya Getembe Prime Distributors neduka yoboni asomu chubusongo ejego kondeli bintu aserigoliria muguko tarele eduka ya Getembe Prime Distributors elinyo bintu bikobwatia Galchit mabati maisha mabati chismiti chechingencho chonsi buna Rhino Simba na Boigo Bamburi chirangi cha Crown na Duracold chitangi cha Roto Kentang na Top Tank Boigo no nyore gypsum boards Terrazzo chichuma cha Kirengencho MDF boards tiles na Boigo sanitary wares una toilets na Boigo sinks tarele duka ya Getembe Prime Distributors yigo tuka mbarabare ne duka ya Safaricom ange na Shell petrol station elinyore bibionsi aserigori liamuwuko asamange twakere mia senamba 0717 603 030 gose 0790 904 844 Boigo na Boko tunyora gwetera 07 43 286 754 Getembe Prime Distributors enyorele binto asirigori lyamuguko. Unajenga ama una ndoto ya kujenga nyumba yako ya kifahari? Unahitaji vifaa bora kutoka msingi hadi finishing? Karibu Shah Ceramics, wauzaji wa vifaa vya kisasa na vya kudumu. Shah Ceramics tunauza steel, simiti kutoka Rhino, Simba, Nyumba na Rai, tiles, tanks za Roto, Techno, Ken, Top na Royal, mabati ya aina zote, aluminium profiles na fittings, MDFs, blackboard, plywood, marine board, gypsum boards na accessories zake. Pia tunauza barbed wires na chain links, rangi kutoka Crown, Duracoat na Royal, toilets, wash basins, taps, showers, kitchen sinks na all plumbing na electrical fittings, agricultural tools, furniture na vifaa vyote vya ujenzi. Kwa nini uhangaike kutafuta sehemu nyingi? Shah Ceramics inakupa suluhisho kamili kutoka mwanzo wa ujenzi hadi mapambo ya ndani. Tupate mjini Kisii, mkabala na Kwanza Place, karibu na Quickmart na Kisii Mart Mega Supermarkets. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 0703943972. Shah Ceramics, pata vifaa bora vya ujenzi. Right, mo tegele mirongo 5 dakika cha minchuire kabisa
chinsa nibire cheboro mabigendera usangana nchi SMS line 0706102102 kirogo swasi nsema ya Facebook live Radio Vuna 102.0 FM kirogo swasi mutandao TikTok tuko live asimambie boni iga machumo tegere tugendere tugusangana aba araiga se studio kirongo mukwanira nere Godfrey nya machi oyo kabero MCA kurase ewodi ya birongo na bego John Sagero yoro mwana siasa gose omumanyi osiasa sebambie boni iga nchokundo ka the first lady ekirango kumanyenga ayumurimi ore kisi omurimi ore nyamira omurimi ore migori homabe bomete na rukune chinsemo chinde chinyinge enekia koranga kwa nyoriro boyo kwa nyorire mbusuru yogosimeka kwa nyoriro botuwe chingeni kwa nyorire bitutu byeli tuko elimoko genda gotuga korase duka ya Enokem Agrovet Limited duka ya Enokem Agrovet Limited nige kurobokora obuyana ende asili gorirensa senchire chiofa tali mbusuru yoka tali amoyoka tali endagira yetugo yoka kokora baregendo tokorokanga insecticides herbicides and fungicides korobara bokorwa vaccine and hormones amangana farm equipments and tools ebinebintu kabisa bigotumeka mugondo igonga ibibyonse binyora seduka ya Enokem Agrovet Limited duke nige gotoka sumo chiobo songo angena market plaza gosimbara bali na Shell petrol station na bagoro sagironde erogotoka jogo angena jogo primary school na bakobanyero wetara namba 0701819312 0701819312 gosibanyora sensemo osamagacho a market plaza bakiresime 0113388513 Enokem Agrovet Limited nyorobo kwa liubia sinchira ejabene karibu sana. Karibu mheshimiwa Godfrey, karibu mheshimiwa John. Kiratoko gendera ni kwa neto kabisa tokumurikira siasa no kwero kwa barai. Bosibo bochori bogota no bomo gusi. Badenga nchire turayiranira ole kalao. Boni guse kurigireria bono mambi. Abantu ne chilaini bali. Baesokere gwakira abarai babo ekura. Uise kurigireria farasi ni wawili. Pale of course abaraibande mbararoro lakini use kurigireria korose kema kiriya DCP se kurigireria korose kema kia UDA na mono buritobori pale ndio sasa mambo yako lakini turatakira korose kiombe kiga KIBC before bochori buri tukuria rero ngia machugo twara kogosereria ngangote ni kia rengo bochori buri onyemba gutukuira siasa cyabo ngora siasa chisegi siasa chokona na chibesa so what does that ekingi yekoro kibosibo bochori bogota sekiombekega yesu mheshimiwa Godfrey tutakire korwasuri na bonde teko tebinga that is very bad precedence we are setting korwasi chikure chicha olkalao esababu neringa unatwa gotebiri abantu baikire libagario koni chisera banyorire nga bante bari enchara yina ande barabo batoreteire bono bamanyire nga enchara yoko ira chikura no go bribe abantu oize kurigereria mangana ayagenderete violence eri agenderete umaite siasa nibugate riberera riaye siasa rabenga buno mupira kwa igunga timu gete yazikoire ekere yazikoire kwa igunga omonto wengentire omonto bwebetiro moyo ne siasa nabenga buna spirit yo wako mupira bono ekero konyoranga government yaretire chigas olikalao kwa mayagororo kwanyoranga government yaretire emeito erikire not for sale government of Kenya ebinde bimbiri byarenge bibekire byemisaada bibwanete koirwa buna northeastern asa abantu bachandegete bibekire gigaria abantu bakonyora buna chi accident yechiga bakonywe bintu bune biga lakini bono accident kiyabeire olikarao and what timing and why now so ekero IBC yakotebanga nga tera atwara nga gokora ibintu bunebyo that is not voter bribery na bonte tekotebanga IBC is also misplaced. Voter bribery ngendoki must it be only money money nero bribery wono emeiteri bribery chigasi echi bribery inje nyari bari chache nkuru ekero nkuru nyari bari chache ngintarare turwe gasi
oroche metugie ko sombwe menge Nyaribari we do si tunaona mchele tunaona right now mbore line serikali ya retire ya Ruto inki Nyaribari chache bona iganche jane nare ngeko teba for example onkoru manye gocha sa inki nje totara leta kuchigaskiria na bonta iteko teba ngaki because of timing erim praipai wono Nyaribari chache anguli tore mechere njai thank God inanya kuri mocha erori na hande nakane mokane tanya kwenda raini korobera kwa igwa mocha erori for example why aseke gukanira ninki inje buno musacha nimbwate responsibility yo korenda mokane yo provide for my wife wono ntigero musacha ndo mungao anze ko provide for my wife oroche ninyare kwimukyo mutu igora senkeyo. Madam, before totaracha mangana Nyaribari chache can top up Mheshimiwa Nyamache. Actually buna natieka kukwana kenyeye IP stay kunyara gwetenenera yoka. Actually neri shirika libwana liko ba independent gokore gasi yabo elibaire but yorigereri actually IBC yakoba control tine serikali yenyene kwegwete moisonda bakubu bare girigiri bakobanga igoro ye election egochikoba ebinte Mheshimiwa atebire byokohongwa onyendiri tugusaba actually twamanya kungainunga ki nana bakuba bagotongaina mumenye toborai nyasa okorwa ngakinya sa kuruburai onye mukugura abantu live nkoro monte gas nkoro monte mattress ngakire kura ukunoko bumba abana inchi aba asege nchurande nagotebi kare madam obotaka ekyagera baraya baitu be nandorigereri kenyeye onye umuntu agendete gutenenga saidi agendete gutenenga saidi ori onyorire opportunity bwo koiba na gutenenga saidi oyo gutaka agendete gutaka saidi. Now they have used that opportunity obotaka bwo mwananchi kokore elections chitatakiri onyendiri free and fair elections chikoba IPC kokore gasi ayetigire bunebundisire actually turanyora tokochora baraya baya. By the way, oise kurigire gazeti ya The Daily Nation page ya 5 remegotebanga not every handout during campaigns is a bribery. Ebagotebanga magendro ta gotinina because of politics, because of siasa gendreta gokoroka sigeti. My lord, nchama gendra ta atinene ekyagera now mboli alina magendro kero korra abantu bakore turibikoro to meito che transform imete that is development ngakyo transform e mattress ne gasi go chama gendro ekyagera amagendro ne ninkelinga ki ndatwateba youths banyore industries kyabeire created banyorira mabaga chipara cheito asitugweterie bintu byoboremi nchiro siru yango itachire abana baito nkogenda bari school oigwe right na abana abagoseri gwe bari school ngachibesa cha captation njirgo tumkwaigu siasi buna kwana polytechnics abana baherire kurwa reasons materials siko tukumuko cyo nchiyo besa nchiyo na kara abana obakoira na isiko igwigwete development nero omanya koego mwana oyo kwa moire gasi ngayakoira tabwa ati besa gufiririe gasi kwa moire gasi watebire na magendero gasi te yagufiriri now njirare kujikokora iga actually Kenya ya itasi ya ikeire ngakite yo toko chikonyora chikura chiwa ku free and fair again tokero gyoka ngaki bari baikire gotoikaransira Mheshimiwa you want to say ebekyombe ya IBC yetenenereti actually ngetenenereti onyandirigiete nenerete nkororore from previous days actually at the end of the day bakwebaka onyandirigwete nekanga turi kororekera baikire bagutangasa chikura etimu ya kwagenda kando yate batinga ntwancheraneti yagenda kando yate bantwancheraneti onyandiri bakogwa kasa team kanga bakururi bonsi baramo igo intiminisi mbete nenereti mbare bakogorwa mbare bagwete nenere lakini it only happens during 2022 elections. No. Even from 2007. Oh, yeah. Yeah, it happens. Moraria. Kwa ndekene. Magendero tabwena litikotenena. Ngasi ngenjo chikora teki. Chirororo. Campaign. Lakini inch have been in politics for quite a long. And na verire ase nyombe yo. Ingaki amagendero. Ntete ko ndengaki. Nonye magendera nda agokoru. E procedure neroro
yo kubwatigu mpaka magendera lya koraki acha. You cannot wake up one morning otebya abantu ngaki oimore mechanga gabu otebya abantu gigabu na ibiragite biga ngabono na magendera ngo baretera amagendera yo nabeta approved kurumaega. Watera mheshimiwa amagendera yina beta approved kurumaega amagendera yina ari gazetted wono chigasi echichikorwegu nemeite yekorwegu nere gazetted ngayina amagendero inga tokoretera abantu ba ulikalau watera mheshimiwa kindly ngatire torera SS studio tonyera mangana mayesinchira ere yobo ekirano edekane ya mochinsa niso tochibono mambi ya radio vana 102.0 FM togendrete gosangana mheshimiwa Godfrey Nyamacho kabiro mu MC kurase wodi ya Ebirongo John Sagero mu manye siasa to waisa kogenda renkwere na tore toire na sorogo ngoro itoro gusi Vuna FM 102.0 radio to Vuna FM Toseseniwe kerengaki Vuna FM Toseseniwe kerengaki Toseseniwe kerengaki Toseseniwe na Vuna FM Toseseniwe na Vuna FM Toseseniwe kerengaki Atotega Twenzi Vuna FM Atoseseni wamo Twenzi Tokuneke Minero Aya namangana maya asinjira yuwekiranu kurwa chinkongo inyichensi ime ya Radio Vuna Mwancho motigali chinsa isato chewono mambia mangana maya asinjira yuwekanu kurwa Radio Vuna 102.0 FM kuendiritanga tiango manye asinjira yuwenge ya serikali yense ya Kenya yanyorero gusira wechipironi chimibere na isano ibere kurwa sense ya United States. Mwaziri wa wakoleli wa serikali Geoffrey Luku kuenekea serikali yerobeire kwene na wakonyi chinga kichimbra yeri nino. Abakichukura olikara weso kiaso obonge wakachukura sense moyabo bakumeirie obongonyangora wechimasini cha Kimskits. Asa yomunaenda mange sangane njoko mwelengo manyeri etariane Abraham Onguti. Abaki chukura kurwa sebunge ya Olikarawe kaunti ya Nyandarua ni gobeso kirimambia lero sobonga sebitu emiya muna mimerongene na vine wachora omubungo bo sobochori oboke bo kolekana asebunge ine yamaga yo kumubunga wenseme yo David Kiara mutinyo gatato mwakoyo abaki chukura abo ni gobatebire kumbe kyo bochone chimbe kya IPC kya orokirio koeroberia kuyana boigo kwenekia ni wasio kuchinga kiomorobero yogendreta abarwanelia kiandanigo bawetie manase abarwanelia kurwasekia magia DCP Samuel Kamau na boigo Samuel Mushinanyanga kurwasekia makia UDA banekeiri wose bakagere guchia kwa mirania ogotindi kurwasensemo yabo asaboigo abarwane bande ngamona Wilson Kirwa kurwasekia magia Jubilee Stephen wanyoike bwekia makia National Liberation Party NLP na boigo lecho njoroge wekiama kia The People's Democratic Party. Kwa majina naitwa Ken Mukera, mkaaji na mpiga kura wa kituo hiki cha AC Primary School. Vile vile hiki ndio kituo kina determine nani atakuwa mshindi katika ubunge katika kiti cha Olkalao. Kwa miaka mingi ya kwanza tunasema asanti kwa sababu mambo inaendelea vizuri. Tumekuwa pale nje katika gate, katika tu taratibu wa kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Tunao pia maagent pale ndani ambao wanatu update kwa kila kitu kinaendelea vizuri. Ukiangalia kwa wingi watu wamejitokeza vizuri. Tunaangalia kumefika watu kama 1000 na katika saa 11 1000 walikuwa wameshafika pale nje. Jinsi tulivyokaribishwa hapa ni dhibitisho kuwa wamejipanga vizuri kwa sababu katika gate kuna mwelekezi anakueleza utaelekea wapi. Vile vile katika kituo nimeona presiding officer akieleza vizuri haufai kuwa na simu katika kituo ndani. Unapoingia kura yako ni siri, unapewa, unaweka na hakuna mambo ya kupiga picha. Wengi ambao nimeona katika laini saa hii ni watu naweza taja kwa majina kwa sababu ni wakaaji wa hapa, wapiga kura wa hapa, na tunaomba tume iweze kuzingatia ukweli, haki katika upiga kura wa siku ya leo. Chingaki ejecho mokonyi wekia magia DCP Cleophas Malala
ni gwikira sebunge yo ya Olikarau asaoro kiro kwigena kwaye kiama gia DCP ngechikonyoro ubwe asasegitira bakiwe chikura benseme yo wesokia sobunge asino nyina bo aganire byombe byobulendi ko biko bulendi bwigoro asatebire serikali ni bwato bwoba maiga yugotuma banyanyimba bange which akwende kyobulendi asenseme yo. We are optimistic that this is going to be a good day for us because people have turned out in large numbers, and we are also urging anybody who is still home to wake up and come and exercise their civic right. Secondly, I also want to urge the police officers, especially those in plaincloth, not to intimidate voters, because we've seen so many vehicles here without number plates, and we've told our people that any vehicle that has no number plates is therefore suspects to activities that may want to interfere with this election. So we want to call upon the residents of Olkalau in high spirits, make sure you vote and also guard your vote. This is a paranoid government, a government that fears itself, a government that does not have confidence in itself. That is why they over-deployed. But nevertheless, the people of Olkalau have shown maturity in exercising their democratic rights, and they are calm, and we don't see any cause of alarm. Anything contrary to what we expect happens, we'll be able to reach out. Nonyina bo ensemo yaba kichukura kurwa sebunge yoni go balere ile okonyorwa gwa kachikura kubwatekana no bonyangora weti machine cha Kemskit ne chiho baterengani go chigokora emiremo atsobonyangora. Nonyina bo goikabono amaga yoweka sebitu ebya se chinsa chia mapema abumambe nigo baganire kyombe kyo chone chimbebe kya APC wesonania sobwango na kugayana omuchando yuo. Tuelezei wanatuambia ati all will be well, so tunashindwa all will be well hadi sangapi. Yeah, so they need to do something. Yeah, we need some action to be done, kwa sababu mtu mmoja watu wanakuja wanatuacha kwa hizi line zingine. Si tulikuja hapa 6, sasa ni saa moja na we have not voted. Mimi nilikuwa like mtu wa kitu 20 bado 1 hour watu 20. Hebu imagine watu wote watavote sangapi? Yeah, ningependa kuambia ABC they need to listen to the voters. So kama hizo machines ziko na shida, they need to change them. Yeah, so pledge yetu ni wa change machine, walete machine maybe yenye ita respond haraka juu tunaona hizi lines zingine zinasonga. Yeah, leto isonge. Serikali agency ya Kenya yanyorero gosira wechibeza chiseneji bilioni 12.5 korwa sense ya United States wechi ase wizara wachonu gwetera somo dobiro wechi serikali wechi ase serikali ende ogosiro ko wechibeza nigo koroberiwe wechi agosira chisekta aucho wachonu meyense anene okugura ko ebintu byo wachonu gosire kyombe kyo wachonu yekerero aso korwani amaroire buna malaria HIV nesese yama amono gutinge mirobiro yo wachenu meyense kokwana jinga gichoko bekese iyo kwiwana gati chinse chwibere umuwaziri wa wachenu wa Denduare nigo atebiro gosiro ku nigo korabe okwemyaka 5 wikekero ense ya Kenya erekere okonyara gwetenera ero yo Kenyene. We can comfortably say that we have now a visibility, a resource that comes through the National Treasury that is factored in, is visible in the budget. Accountability by the Auditor General is seen. We must make sure that the taxpayers' money, the US taxpayers' money, is accounted for every dollar and every shilling, the way we also account for our money, as we plan for 5 years exit and we take care of our health care. Previously, the kind of arrangement that has been, that we had some challenges on our part. I remember when the funding of health sector through the non-governmental organizations was stopped. I was asked how much are we likely to lose, and it was very difficult to come up with the figures. We still have ongoing health programs before this new program is launched of about $400 million a year. So that's been continuing the life-saving work we've been doing in HIV, malaria, and tuberculosis while we get ready to do this new approach on health. So the important thing for us was to make sure there was continuity of care, and that has been done. Muwaziri wa wakolari wa serikali Geoffrey Rukuni gwaraliye unanigo komento kwengeli yabakolimira mu bya serikali kurachake talike ya mutinyo 5 mwaka oyo kuwatekana no kulali ko murai wense William Ruto unachingeri chi abakoli emiremo bya serikali kuligireliwa wiya gokwana se county ya Kericho ni watebro morobelio yonigo ora watreni chiara wansensa seboigo aganira abakoli emiremo bonsi wikia mukabo asomoleke wemba koli emiremo bya serikali aso nene asekirenga kiwo chigokura ebikole byabakoli emiremo bobakora imeyense will be increased and commuter allowance will be increased so that all the civil servants in the Republic of Kenya can be able to continue earning salary increment
Republic of Kenya. Na vile vile tunajua mshahara yao iliongezewa tena Januari mwaka huu, and it was backdated to July 2025. Na kama vile nimemulika maneno ya mishahara ama ya payroll, hasa the salary increment, it will not go to Waragai, it will not go to ghost workers, it will go to the real civil servants of the Republic of Kenya. Boigo rukuni gwenekeria abakenya bune serikali nigo yeroberi wikani goche gotange bigocha binde byonsi na boigo kwena no bakonyi bwake mwanya bantu kubwatekana ne umbrella nino eliyokagire gochia gotwagati yo mutinyi oikome na boigo goika mutinyi 12 omwaka oyo. The season aiendelee vizuri. As far as the food security of our nation is concerned, kwa hii season inaweza kuwa aita kuwa sawasawa. Maneno ya mahindi, maneno ya maharagwe katika taifa letu la Kenya, the cereals in our republic. Tuko na habari na serikali imemulika hiyo maneno. Tumeketi kama serikali. The Ministry of Agriculture is working around the clock. My ministry, the Ministry of Special Programs, is working round the clock to ensure tunahakikisha ya kwamba there will be enough food reserves. FM. Kene mwancho mote wenda totekera mangana maya kuri Radio Vuna na bukwate mrebe toketera www.radiovuna.co.ke kusukuta semetaneta so mutandao Facebook, X, TikTok na wego YouTube at Radio Vuna 102.0. Ababwatani be sekta ya kemeli yecha imenseni ngoba betekeroli maiga ya serikali yense ya Kenya kubwatoka chibiba emerongibere cheka wagochi asense ya Italy maiga yokonyode chiro ya bene asense yo na kulike getambukire kenene gyokoni waweka wa yense ya Kenya gochiase chinse chesko okwana achinga kichoko bwatoka ekaweyo omurayo monene wense moyo woncholia ne Rwanda Daktari Elikiluto igwatebiro morobeli yo ni igora igore echiro yengencho gochiasa bale mibeke meligikawa asekire ye moyo netwe eliwe ye mo chimibere na 22 koro kyokogani okonene weka wa yense ya Kenya aze serikali erobireti guchokinia okoni wa weka wa yense ya Kenya kero mwaka gochiasa matuko ale motwe. We have a target of producing 150,000 metric tons by 28, and this can only be done if we double our acreage. Our acreage when this government took over was 200,000 under coffee. We are growing our coffee vertically or horizontally. Vertically by making sure that our bushes are giving more. Our national average is 2 kgs per bush. We want to push this to 10. We want to push this to 20 because we know if farmers embrace modern agronomic practices, we are able to do that. Already we are in the early harvest arrangement with China that already accepts our coffee. We have already entered into negotiations with Japan that is already seeing our coffee. We will be meeting a mission from Kazakhstan following the president's visit to Kazakhstan a month ago, and they are also coming in to see our coffee sector and be part and parcel of the market for coffee in that Central Europe region. We are trying as much as possible to ensure that we source and get the best prices in the market, because this coffee, the container which is here, it is not coffee we are selling, it is the story of the farmer. So the storytelling is key. Wizara ya kigancha ya serikali nigo kiago sirigwe aso kunyoro gutuma wochibese wochiase chiskuru jo bundi na wewe chisku cha masomo igoro kubwatikana no kiawe budget mense okwana maiga yo wika mutube committee ya chisemia se bungenene Umuwaziri wetsemi Julius Migozo Gambani watebire wizara yetsemi teratanga besa chinde chionsi kolende kubwatikana no kulemerwa wachipirioni 29 se wizara yo asamentire kune wizara yo nigegentrete kubike mirobere ne chinchira chinya ekyo kiraenekie muchando yo okayanirwe boikrano boigo e committee eyo igo yaganiri obwasi okukuruwa sawateneri be sector ao ime ya serikali
abo bagotumika chibesa chia wananchi bobe. We could not get the exchequer, and that's where the deficit comes from. So we normally would say we want this amount, but what we receive is not sufficient, and therefore it leads to that deficit financially every year. We will therefore continue to engage Parliament, the National Treasury, and the relevant stakeholders towards progressive alignment of budgetary allocations with the actual funding requirements of public universities. If we can get boats for Kalau and mattresses and gas, some 2 billion to go to such places, sure, we can get money to give these students. We have a lot of theft and plunder of public resources because, including yesterday, we had a university that will not be able to explain how some funds were used where. We requested for more resources, but we're also doing our own A&As in terms of commercialization of what we have in order to support our institution. To move away from the exchequer, because now the exchequer cannot 100% support these institutions. Chitheka ikominisano cha utukiri uri jinsi za tuwe cha wanamambia mweli wa mangana maya asenchira yowekano kuri wa radio vuna 102.0 FM enda kutikiri ndeli wesemia kwe mwanya na weko ego kieri italiane Abraham Onguti. Uyo noro mweli wa mangana maya asenchira yowekiranu. Vuna FM. Minero Oyo nomo bayeno gwelituko gunokoretwa sole na radio Vuna. Umwana onanyina aragiriwe mambye kebintu bimosongo. Umwana onanyina aragiriwe mambye kebintu bimosongo. Umwana uri na Bible baje tari koborwa igiyakuria. Umwana uri na Bible baje tari koborwa igiyakuria. Emekinere abana banariti kubuke ntuku baburia endagera. Abana abo onye bari na Bible babo nigo bakoewa endagera. Nabo konyora umwana atoreterira bwoniri yeke koboko mambye abantu batarabuka. Ekereke nigo konyora chianga nemesungu igurukire. Ekiagera abakibekiti barabuka. Kolende abana bari batari na Bible na konkonyora kuragire ntuko buna balibale na Bible kagaro mu busiya gatebana umwana onanyina aragirirwe mambya kebintu bimosongo yani nga Bible mbarora nyole babwata bana lakini batali kulinda abana baba sinchira ya bene konyora umwibuli umwana oyembyale umwana umwibuli nere moyale konyora gakubukeke mambye ntuko ogendo twekira nonyene nyumba ya marwa kwanyora no ino mukitari gokora aragiria abana baye burungi bune gwenerete kwanyora no ino mwana no ine yanga tana kubika mwana gutaraga agutaraba kukumi mwana uya babuli baye moye bali gusabuli baye bakwe iyo butakambororo lakini gokora umukio yatukana gusikwa kwanyorire besa ya enkeyo kwa guru mwana akayanga kemerongi birubika umwana takuna gutara busa pakukubugana mangana kiyaye tigo mwana alendwe bya na ndego kelie ababuli baye kibale moyo yara mugisangio tagutiga abana ngenche kamineye kubuga abana abuli bakwetekale na Bible moyo bali na Bible mbabwati bole marubonde bwensi Bible bali chinguru chonsi lakini abana abacyandigite miki kubugana Bible mbayo umwana onanyina aragiriwe mambi kebintu bimusunga somo byo buli tukirendo ke Thomas mbuno munguru yo sesenewa Rocky Driving School. Na kora nyora masomo yobogende chigari. Gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo, bavata masomo ye keraskia F asabanto bale no balema. Nichikosi chinke buna P
ECD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribwa masoma maya keralituko. Imeyo Muchibosongo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo. Inyora, mbawate ofa asebali bakolire Form 4. Wakere simia sin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Radio Vuna Minto mwenye vitinge Litukulilia nchilile Ben conference ko ikatocho Rodona ende wana mocha alite po ichari Njengoro kupito boko Richard Kweli kirena namba 145 Wasaja watu hikiri Toto kore kweda Wasemina wange bara toko Mono sana Umaete kanone karabangi na wako yanda Warabuji semina jabo Mtuwe karabago Tuwago tuwereso Mkotake ratole Eliadali yao kabisa ndili rasmi liya serikali ba. Kiara diatemo namba 2. Bwana ase line up yuko wakana kuwakana namba 18. Sawa wale magana mbiyale na bugire ticket ili ya chire. Wewe uko sambamba. Bantu meni kimungu chukokora somo yegoi. Oyo tangani ko kumera na bagaka. Tangan tura sala. Kiagera na boko nyoru mugaka nonye naye na bobwa teole sumbwa sumumino. Umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2026. Igitulike basacha Men's Conference. Mutagwa atyo mugaka. Naje tatomwa, naje tatomwa. Kaita angoru ere to musache. Na tatu mino nanje gocha. Nanje na mvurja kante imurwera na bagwani. Yo mugaka Justus Makolingo kona bigitege kama gabo ari number 149. Rande ngona koleta nda abande. Alafu 9 manye kobeka imenga pugu. Tongege ntoga mage. Tongege ndorande to ya banda bangegera bache bamanyo buya bwamani zikoni balenshije. Egera to konye biya munoro da school karandi. Ebe sajo kweli cyane cishiringi cy'imisano cyoka. Akana gwetera EPP number 552800. Account number nigere 103 Enekirieta Radio Vuna. Tuba isa ko gosali bageri liengencho lyogo chencha ubugima bwaho. Umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2026. Erike mapema. Radio Vuna. Tosese niwekera engake. Otakorete chenke itwe bichuchu byaitaiga. Mugaka tiganda nyara nyomba. Aya umongina damano mugaka birukunyangiye kemokoro ke bichuchu ngiye tata birekera ngiye ebinga imwaruse. Nalere bichuchu ngwegwiro bosi bwetinga. Na kitogo korarende. Binyuke no ke munyore bichuchu ibiya. Bono. Abarimi bakisi, Nyamira, Migori, Homa Bay, Kisumu, Bomet na Narok. Habari njema. Eduka ya Enokem Agrovet Limited na ukubiku kwigena kwao asobole minetugo yao. Nkuru abarobo koreri buna supply of animal feeds nkoni abara moyo ne chimbusuru chebituma cyogosimeka obutu bwekingeni artificial insemination services ebichuchu byeri tuko over the counter extension insecticides herbicides amona fungicides farm equipments and tools vaccines and hormones livestock antibiotics and vitamins after cell distribution deliveries amona bokoreri bondo bonge asichi ofa chimbo uneligo liligo ikereka Enokem Agrovet Limited lichibulia osobuye gwebimerine tugo yao tonyoro mochiobo songo angena Market Plaza gose mbarabare na Shell Petrol Station boigo orosagia ndoreo jogo angena Jogo Primary School na boko bakresi miese namba 0701819312 gose 0113388513 boigo na boko bakra 0740186688 gose 0701817458.
Merongibiri na inye chidaka chia butokere chinsani sato chia bono mambe karibu sana mwoteli ntunda yeto yo mwere kabisa. Meyo morobere bwe mambe ngendroke the first lady ekiritoke ndrete gusangana sema mbia boni gato kunya kumulikira siasa kidogo tu kunya gukunyuria nga eneki akora kwirikira sumurobere o men's conference eneki kwe ekoranga kwirikire sumurobere o men's conference no murobere gocha gukoreka stariki merongibiri na isano nemo chumutinyi ogatano na gatatu bo mwako yoiga amagani na masinini egentoga no gutwara imyaka 18 ego chigoro na kwirike gose registration ni chilingi chimisano chuko kwirikia ogutwara imyaka 18 ego chigoro na bego kwenekia koranga kwirikira se chilingi gose registration fee ni chilingi chimisano chuko kwenda sisi miolipa na M-Pesa paybill obeke 552800 account number beka 103103 kwenda sisi miolipa na M-Pesa paybill beka 552800 account number beka 103103 kiro kwa bekirego ligocha SBM Bank ose Radio Vuna SBM Bank igonga enekia kora waswira somurubiro yoiga bantu basa chamo kunyagoteba nyigwete bakachi campaign chia siasa bagakamba kali goserwa barabu bagakamba kali ko transport bagaka good morning. Karibu sana kira toko gendrane kwa neta sema mbia boniga ase studio ntore nabara kabisa sinchera ya bene kero enkomo kwanira nere mheshimiwa kabisa kira toko gendete kwenye gusanga chinkwana cheito kumukwanira nere mheshimiwa Godfrey Nyamache oyo kabiro msewe wodi ya Birongo na boygo Jonas Sagero yore umumanyi osiasa abara karibu sana. Ngantire tuirene asoro ngoro ito rwagusie kidogo tu boniga amugusiniga kunya gotebigwa nga ntori gitugo chamo ntobwendere to kwana sidi ogirimo ogo chamo kumugusio koiga inki community nga gukwana sidi ogirimo wose ogwake kura bone block. What does that mean? Osanda ke no gokora no nyine mirimo pamoja even during chinga kiti campaign no nya even after elections kirito chakura sore umurarimbi yamonase riswari eryo ogo chamo komogusi nigo kore very important because unity is power. United we succeed, divided we fall. Na wanda itago tebanga omogusi inkitokoro kerwo mogusi inkintaro kerwo mogere munanje inkintari koro kerwo moikoyo igongoro komogusi because I belong igaigagusi and the charity begins at home. Tabona atakanga gotebanga wika omogusi achamo asamangana ya magenderero na handu omogusi tochamo ase gotwara a voice ya yemo na arabeire asamangana akuruku siasa and gendo kerto buku ateke kuruku patronage in politics inisa kukwana una the late Raila niga abugate system ya patronage ko patronage a given area ekagera mwatwara usawishi enene gochia serikali omogusi nere nabwenete go chamo ekero tuachiramo na into tware patronage yaito egere tutware usawishi enene mono gochia serikali eyatogaki na into kotoko genda serikali twanyoranga kende ngero tokobeka semeza igo tutware sauti yamo ne sauti yeye tari wikatu twaro murahi omonogerio ito uno mogusi ekero mheshimiwa Nyachare ngororo twagitamo ekero twagitamo tokakwana ne sauti yamo tokarora magendera gokorekana tokarore serikali ge kokora magendero gigaiga abagusibo tokaira ebi abachumbe bonsi ipi asepadia epatia 40 people dito kachamo wono una Nyacharu etoroiga tuaseberekanire una tuaseberekanire handi bono twanyore Freddy Okengo Matiang'i wono Freddy Okengo Matiang'i ne spokesperson yaito ekara spokesperson yaito na into buna abagusi because charity begins at home wikato support yo mwana ito because ni mbiarete ni ngiborete ona nje nigaki ni ndike go sibyo mwana one injiko sibyo mwana bwo muntu ekebuzina ngera boyo bose wikora sibyo mwana
na bono ntete goteba ng'aki ekero togochamo nigo tugokwana ne sauti yemo twarokane turi united. You know, kidogo mheshimiwa pole sugo konacha, lakini ekero togoteba nga tokwana ne sauti yemo woniga gusino rotike kegenderete. Entobwate abarai barase serikali. Bali bagoteba gosiba rocherere biya mu gusiaso sensemeri anyara ko bakagutwarira ogirimo anyora magenderero. Entobwate ensemo y'abarai bari opposition. Abagoteba nerebia tokwane buno mugusi tobeli bo elimo tosire Dr. Fred Matiang'i. So eliogiri elimondireri, where are we supposed to be into buno mugusi? You know mugusi manyana akoba confused. Are we supposed to be aseseme you support Dr. Fred Matiang'i etwente ko bagaiga asetokonyora magendero? Ona ndamonte tekoteba iga. When you are elected leader, egasi ya unereri serikali nebwate structures yo ya magenderero, ntobwate equitable distribution of resources, ntobwate allocations to the constituency chirie serikali yakoreteki eruete, ntobwate chibesa chigo chase as a county ono otige chibesa chigo chase county, otige chibesa chigo chase constituency for development yao. Omanya ko ruoro tebenga ki ngoko bera ase serikali usabanta bana ase serikali bali serikali ki nani bantu bagoteba nande no yani ora ase serikali no ile chibeso kokorera magendero kwa magoro ruoro watebanga ki tigatugenda ase serikali egera nande nalitora akorerwa magendero. You know, it beats the logic. Bono egende ki akoreta confusion egasi ya onereri ochoreire. Yani koba ase serikali nabonte tukotenga babara ororo no bara ase serikali mpaka intu no tora ase serikali because serikali nande tubwate serikali ende ntubwate nande serikali. But you're supposed to be able to support it fully so that munyora magendero. You cannot be in government. Koye support as in terms chiogo tebanga ki two term you support serikali intu ababandi tore opposition etororo for checks and balances. Ntewana ine yani nga serikali ya to promise gebintu etarikokora abane bari isiko chibesa chikoreteki chibesa chiborete chipoliteke ni kimoroje chibesa chakoreki chibesa chaborire wono mwate betunga ki chisukuru chansire go sambu ekero chisukuru chia kwanza go sambu umuntu makuru roto tebinga nga baikaranze ba investigate ba gene report. We don't want G report chiabere chikoli botambe, we want action. Ekero tokoteba magana ya magendero, we don't want promises, we want action. Mheshimiwa John, because again tonkire mheshimiwa kwanire gabo, do you think siasa egokora bono gusi siasa asensemo yugusira serikali gusi siasa yabara se serikali siasa ira asensemo yugusira Dr. Fred Matiang'i nkwagatiro mu gusiasa komorenta mu gusi gasenego gwatana no mugusi? Actually omugusi obwato bongo bore buya wikera bono igana tete kurigereria genda okora. For example, tete ko kwa our neighbor ya Omogere. Doesn't matter. Omogere miaka ya yonzi are opposition. Ikina kinta etorigereri madam. Ekara opposition origereri gusi okonyora to kwebaga. Tete tori from the bottom tete origereri gentiki. But ekara Omogere opposition ni amagendera manene ngayare. Mbogere. Juzi mbogere na ringi kagena paka Kakamega. Origereri chipara, origereri chi project mbogere. Lakini ekero ochete gusia asitogoteba to kwebaka bose for example part of gusiba le serikali origereri kende nke yokegendere bose kende nke actually kya koliru kekera mekyo mugusine ere ngakobe serikali. Why do I mean that? Una engakianya chae taonta ete kukoira ekera arete to mugusiamo agatware sauti yemo agaka babunge bonspick 13 bakaba senya chae ekera nya cha kurangiruguru goira kwikaransa on table ari gutwara bargaining power oteba nje bono buna nya chae embwata babunge 13 bone ekera moko bagegetarieke na inchae need nalikwa roche twanyora taba wasiri bosemba 3 kinongeri no barenga kinobure babo uyonde korwa West Mogrango tukanyo GPS imbarengo. Lakini ekera to gwikira bono igekera nya charuo actually nando mugusia akasambirikana ekiagera ntu abwate umukwanirio itoruro.
bono iga yaikire nyasaye okorire gwanja kwaye actually umugusi bono twasoire konyo no mukwaniri otari ntumono gande twamoreta nebisa kubiato moreteire actually abugusi okorra to ukorete ebisa kubiato moreteire biatebire kurugusi omonto tobugate daktari Fred Okengo Matiang'i na into bono buno umugusi akero umugusi onde bwensi ubwate karengererie kia kuikatobe mayaga ya Matiang'i a reason why tonyore ebida kwanire kerenya chaare ngo but nanare kukwira ni mayaga iga doesn't matter na bige ntukigo chake konyore kure serikali yeyore ime temine tinga serikali yibono aba babo Gladys Wanga no bakwira ODM rero bare broad based na ubakuragira batie barodie na boko bayo tabukibu no tagite serikali yao lakini akarubu atobongo kuikoma yaki uikanyira ne seitu lakini John and Godfrey again to kiremo tarabe kabia does it mean you're not satisfied in ke serikali so far ya koliro mugusi because no, twari mo raiwinzi ga kora chitaragusi yangu anaiga serikali ya kolire kiri ya kolire lakini ekero tokogoi obuya na amabe niga kwengera obuya kulia serikali yakolire ki yakolire ona singenjo serikali ye yakite yangainire abana hinchi bakorwe bango lakini bangeli yabo bangeli yaito tiri gutumeka buronge ntora realize gendo gikuru kwa magenderero ono ize gotebanga Kansas Center tu arete rugiga iga for example you know to serve for 5 years as a chibesa jiri chonsi ip chi koba collected buna revenue ne serikali chipara iga daraja moja nsigiga iga na chega ne pikipiki na machiwakira ansi ejena yabona na intuono gaiga ejena ere capital engabuni ya capital city yaito busongo giga iga sikoligere limiga noroje state yaito ma ona na bonta ko tebanga ki because of that tuamanyira kuro tuanyore nga ntuangaine tu ekero tuangaine tu tugahakire serikali yeye chikura nga bottom up nga oyo bwate epigipigi ne ntomokonye anyore gari oyo bwate gari anyore ndege tuanya ko abando baitu oyo tabwati gasi anyorega egasi mama mboga olio bwate kwerende olengense gigaria babekirwe biashara oruko rugiga kwani chimboga chirigaria obekirwe duka aguno oturi ekero tutayo ekero tutarai karagiga twamanyira ko ruoro twanyorero omonto obwate birengereri bire biya sana tukarorera ngaki omonto oyo no yo minto ne birengereri abwate ne biya na hande ize performer kuruchi ministry yakolire gocha Fred Matiang'i niga kumete na hande hareko koli bintu bikororokana wono twamanyira ko ruoro twate birunga ki omwana oyo iga omugusi bono nkwatoro omugusi ingi toko moitire bigocha usane kitoko tebanga kibono tikatochamo egere ririra bakoria itabire nganko mwarire chikura tumubwate sina indu tororokane ngaki abantu aba nonye toko bahachikura ekene mbakorete ki mbaramo wona aba bandi bagutaite kutubaga ebare selfish ebintu egento bakoria aguchase serikali nechibesa koigura abandi bagotebanga barakama bakoria meshahara ngana andi bataite kukama inkieke bagukama on top taite kukwanira bono to my constituency Nyaribari church Mheshimiwa kidogo tutareka Nyaribari nani hata kurwe example kya magenderera yoko teba senkuru kote butule nko gutura magenderera origereri Nyaribari chache ne pare ya mobono ige kolemu ande ntuma etinere lakini akaro koigo mheshimiwa gukwana akobara chipara ichogende ground bono ogenda ayo manye ni ground atanaki tiangenda chipare nchira tenga ki chipare chinkole muchire epare kole mwekobe kwera minane ntuma ndibuse nebeku neyemo o identify chi project chinde chiro chire stall Nyaribari chache echire chinyinge namanya kwiburi bona ase serikali yo goteba madam what are you saying mheshimiwa wanki gotenga epane yeme kore mu Nyaribari yeti kiro murai wensa ko letara go Nyaribari actually negative chi constituency agotara mostly batinda tako ye para bono go tokorwo bisie radio funa togende ekorube no nyaturubori ondonga keumbu igasaine kolemu yoka lakini akaro gotegerera bagwa address okoiguchi para korubirongo kianate sio birongo kwa pibacho yasoka nyantrogo yagenda kabosi material pare iteyo kwa makwe pare ende yatachunya bisabo nyaguta
amariba pare ikende nkeyo eyende kwa igukorurigena nyaguta kiogoro kende nkeyo nechi para chire ka white ngechi nechi para chi kobekwe erami gosora te buchibekire erami. So are you blaming the president or you are blaming your leader? All of them. Because ya kare president ye kongainwe wanche kongainwa yacha gutacha chipara chitari kolemu. No yo kumungaina no yo to represent oyore MP. That's not right. All right. Again tunkire mwakwanira igoro ya ogo chama urumu gusira Dr. Fred Matiang'i kagerete mwaruche opinion polls ya sogate na Infotrack ya korata na Infotrack. In fact wikira boniga uisekurigereria ebakoteba nga munguso kidogo Dr. Irende Maiga kidogo na inde mwaruche gatia bara kurugusini kiliude ngomo eshimiwa morara kibaso gako mochiga tia bana siasa kurugusi gako batebe musimamo obo usilinda mwananchi bali ugose Jubilee bali. So do you think or do you feel like nga andake abaragia barokanje kuba mstari wa mbere cities chi misangirikano ya linda mwananchi kurwa gusi ebe biri kumu support Matiang'i? Does it mean so or what is happening? Can you tell us? Tigankwanega. Injanabira serikali. Linda mwananchi na Jubilee kirinege ntekemo. Intubwate umwana na handi tukatwara ise. But people feel they are getting confused. Intubwate umwana na handi tukatwara ise. Wono nabonde takoko tebinga oisekoriga lyo mweshimigo Onyonka. Oisekoriga lyo mweshimigo Onyonka kurugusi ni oisekoriga ligisairo. Oisekoriga likibagendi. Nigo okonyora bare ase emisangerekano ya linda mwananchi and at the same time the same people no bare ase Jubilee. Wono tatako kotebinga chinjira cyo guita embeba ni chinyinge. Wono linda mwananchi nigere ase Jubilee intwego support na bonda teko batebi intwego support na kiyo konyoranga babo abantu abana akwanira barayi abana bali mu ino gigali na hande no bali mu ino gigaiga na hande abantu abana bonda teko kotebinga ki serikali bono tobwate ga gwikebe form de nechi coalition ekero tuachite koria raisinga influence ya speaker oyore state office otagwera ndikokora siasa western siasa gokora oise ko iroro onyore Musalia Mudavadi siasa gokora ki siasa guita gigaria ekera guita siasa gigaria wono omaite guika tumogatire ekera to kumogatira ni ndo koreta Sifuna nere abagane chikura chiri UDA ebwana te kuchikonyora gigari western chikura chiri atoretere gocha muino gigaiga. Is there a problem? But ekero bako gende misangirikano nye karu mwana na tata nki tata tari watolirwa. Because people feel like linda mwananchi bono ye brandiri ye rosiri kwa roche according na Infotrack Edwin Sifuna gari 12% because actually Edwin Sifuna no monto ochipuka 12%, Dr. Fred Matiang'i at the same time 12% yari. So are we branding Sifuna or we branding Matiang'i? Wana na bonde teko tebiga ekero Ruto ago tuara 32 I think 32%. Okatualire 24 koro actually last year. Kono teko tebiga 32 against 100 igo teko tebinga percentage ki atabuga tikika bwo 100 60 what 68 yani gere as a united opposition. Ekero 68 yere as a united opposition. Now what it is our prayer nande which will come through nga united opposition asinge njoba realize amagoso yeserekali ye bunego itabantu yeserekali ye buneko ngaina abantu amagenderero yeserekali ye bono united opposition batebirenga ki babeke ambitions kyabo kando tonyore one candidate oyo ora diviti Ruto. And I wanted to say that one candidate is none other than Dr. Fred Okengo Matiang'i. Oize korigereria linda mwananchi buna bagote bangango bere supported na former president Uhuru Kenyatta. Very true. Oyi Jubilee ngoko ye support. True with the evidence, mheshimiwa. No, true with the evidence. Because if no can he has come public. Even former president has come public to say ne roko ye support. Ngwa ranindo kurumbaka ye Prado. Ndate ko watenga ki elindo bindembire
uraburi ngaki leta chi evidence lakini ebinde byo ni bya maiso ebinde bine bya maiso wono oyo linda mwananchi oyo go support linda mwananchi is the same person oretire Jubilee oretire Matiang'i ndo wana ine wono intata ko tebanga ki that is a political strategy yogo support Matiang'i nganjira singinto yibiro by the motegere na wente kwe wali bagaru tembo toga igase studio nganjira tokwanire taro yakoreka gusi by the way nganjira tokwanire taro yakoreka yalinda mwananchi gusimu aremito byakoreka Kiumbu so you as a leader John inki ura kwanire igoro yuborendi na monosoro ngoro gusi. Actually, ntaite qualify gento gya koleka na Kiumbu ati now ekeretere to mugusio mu bimombo soku obuo mugusiata anya konyora na lindebo kurmaega ekera Daktari Fred Matiang'i atarite gusi na abantu baye ntonyora ti shide ndeyonse atarite buya constituency agakora na anda actually onye kware korora emekutano yaye ngware korora musigari ororo abantu barenko n'abanyene abagusi abanyene na buya serikali na ubarendete Matiang'i na ubagotegerera speech ya Matiang'i patio korra gente kenge chieti koira serikali ya endebuya bonekera abantu baito babo sifuna bagocha actually etu amaete gento gekoba ngeliki abeta arari keliki abete ngaki ya Matiang'i bunache achite bantu bwate birengera binera ki mugusina ende na bwate saga but intelili sense ngento kiaringa na zona ki ebirangara bibiri byarenge buna twakorera umukutano umuyota Daktari Matiang'i buya mugusi orole kanirore United yakatogigwa paka Karonzo bagote abantu anyakororeke baka gashagwa goteba umugusi nawo twarorire mwanje to mwana omino bona abantu bakamanya kurigere nakina ande to gusaria erieta lyo mugusi ni sawa akarabare bogetutu bagakora umukutano umuya akarabare kisi bagakora umukutano umuya kego ika Kiumbu anochi guni chichete nebintu biri okoigubu nebirongo bikabo kumbe bebangete onya bakorira abo yabono Kiumbu no tugusaria oroche bagocha kuburukania umukutano asa abantu bategerete baganyete sifuna bache baba address egentu kerike karete epigi chemba so mugusi ebirongo ebi ni byarari actually ntaito kotebe ibirongo na abana baburukaine na ande tirikorana na abana baitu babanyari bari nekiombeke burukaine abantu batachiete no skuru barusiri abandi busenkuru bogetutu kyage no muntu ore no omonyari bari no mongina no kwari korra abana bari kurutama genari ne chenke ye kumusabuse no tenya basoeta marume but omwishime ngo tebari bakabasubati bale bakoroboncholia kali musubati uri begetegese bayikibariri nabantu banyari bari actually uri baona tindete kumoroka no mongina kebine bibago ekyagara epikicha njoma ya nimbaroche kurinda ite komateba buna no mongina akara twachororo abangina bari bakurukwa abangina baoniria amatoke nemesi basomeiri abana ari Kiumbu abangina bakoni mpaka kibanda ari okorora Kiumbu bangina mbarute timagena nechi yabeire formed nabarayi bande baito ikomongi musubati uretera okora biasarari musubati urita bwati biasarari okay actually nabonta ite kokoze free musubati urita bwati biasarari bari nabantu ba formiri erinde kosaririo mugusi erieta oyuko ba form ningo oyuko ba form mwishimiwa ningo abarayi baregeti ana mota ko ba free ngo teba kyagera nchechoni zagero tingo chaka kolete ebirongo mfomu ebirongo ngainkobira batia barayi baregeti baro morengo nde na ubatete ko sari erieta lyo mugusi ebirongo yene kiombeki yaste kare ekiombeki yaste during the regime of Dr. Robert Onsare Monda bakarosi a self-help group korukwa ebirongo bagacha batenga umweshimiwa Monda tokonye lakini bono buna Monda aruye tororo oroche bakaba separate ekero baba separate ekero oborayi bwacha bwa Simbarati Simbarati nanje tebyombe koigore nonye nabantu ba boda honestly aba bakombogori n'abasani bane bale n'abanje tekianda ye 10 ekara abanje tekianda ye 10 na higendete nga ekara bwata abantu buna bali ebirongo birya bon eganga yarenge nerie nga abantu aba bakonyu baligereri gunonye nebintu bahagokora nonye n'ikigazi bakori kwerende in essence eyene yaro yarenge esababu ye ekiombeke kuruku ebirongo lakini bono ekiombeke giachire kinturuta kiasoire ime batanire ekiombeke kyabeire ekiombeke ekiguni nekiombeke kebwatete mpaka gochi
gochinyamira muino igo tari nyari bari chachoka bono ne kiombe kenene kiogokumia ntaite gokubodiri swali elimo eri sifuna bacha gigaiga inkwa igunga ATC aitomate gigaiga chipigipigi nchiasi abana poda mbasi ekirere tuoro the holiday ba promise 1500 by the end of the day bakaigu 500 inkwa ruchi what happened ba kuruoro ba gotebanga one time lakini barenga kwa 1500 inkuru barenga oro ba goteba one time use barenga goteba two time ne sababu nere libarenge gusiekerero ebare gusiekerero nga mbato transport bali bande tutavuga chigari tocho mokutano olinda mwana inchi omokutano olinda mwana inchi oboru abantu lakini bo bakamakuru bakanyoranga spontaneously abantu baachire kera abantu baba bange mono bono nali bacha kukuminga ki kurubosongo gige kanga ki tuabuga nga omokutano jotorenge kwa successful obeire very successful bono ngochirogoro bako genda abantu gabu chisiminoro che bintu bichigokora efomu giga bwe birongo efomu giga buchiguni bono but I had actually omoshimiwa janda moisunde no wabatu musangirire kano keumbo I had omoshimiwa Governor Paul Lasimbarati kagotebanga birnibi guns amo safari linda mwanaichi na route tani guns bali tate kokoboli inki bosonge gento gerita akore kane to borro ke kogeronya ne onye linda mwanaichi yabwate guns igonga bosongo pabwate guns use linda mwanaichi kwa stili bosongo yabwate guns number 2 omonto ore garime egari ekominyoka iga guchigi garia amagina akorunse ono linda mwananchi eya tanga neti kuni sigali birongo na andi bache kweita baruboka abanyene yani gali ke umbu bache kweita boka abanyene ntaite kokana ngote yabangaki eline defense ere baseless na andi ono nabonde te kote bangaki kolino ko reason ke bwana tiga abantu ba reason buna abantu ba kongeti obongo bono umaite siasa na ra kolide siasa kerota ite nonye nabantu nonye no chikura bune chigenderete gigaiga nabo ikagigaria otebe litukerio obeka abantu baibe chiombe kenyoreke gimabutuko liria abantu bagujiwaka chikura mapi liria bago ni chikura bagujiwaka banyore chiombe chebiru abantu bagende kuri chiombe batike mbachi waka chikura ikobona bonde tekoteba ngaki ekero ore nganaye governor ye county tikakungaina abantu ebintu bakunyara korora onye ko kungaina abantu ebintu bakunyara korora imbirenge bikwa bangainire batanyare kokoreki batanyare korora. So that is baseless argument. 07851021020704102102 motegelesangana twasimambia boniga nyakubwateri bole bashimwe no barase studio nkikire komentera gwetera se chinkwana cheto twatwalira simambia boniga SMS line 0706102102 na radio hello radio funo yo musumba Justin Vyoba anje ngote abamba besana abwa seba ko bega kire kiwo cyabantu basaba molemba gutwara pi molemba ko utomondo bosa molemba to gutwara pi ngobana ikomanya ngaki ngoja kwa ntu torerine mwananchi nanje tanja osaita beta itababia mwana. Asante sana 07851021020704102102 motele SMS line 0706102102 sangana ito simambia boni Governor radio hello na radio ngajima yibwagira nawe ya ku studio abwakiribia umutaranganga kurbocheiga njebano maedege ndontanya kumanya bakabono iga bunse jiga kwa imbanto ki ge kogera na bantu sokora baruche kaine anye gere gena ngadali serikali bandamba ba serikali intia bazikali bao karabata kubrata bantu bari ge kogera abantu bari baruche kaine. Alright, sawa shukrani sana agotenga magi Dennis Omba yekoro egache semo chage kano no torena inua semambi ejaboni ga shukrani sana msanii wa Kisini ndo cha ujumbe yao kabisa shukrani bwana radio hello aba kubugatiri kumambi tindago ikera karibu sana akibirende amangana abashimi wabu bakwanire mabo amangana maya nandale kene abantu baitu tigakongainwa nebintu biroche kaine njengo kwana marako bali tukuri arero tauni naringi kinsainye mwana ominto omuroyo omugusega apa getepigipigi bobe timetio sinesi mibakire tu iko bate tabantu saiti ya 400
babogoritie ebibago ebiboko mumurori enjira onye kimbero kitamuire tetare koba bigobona storigeretie ne saura tokonye Kenya yaito yabeire enkong mono muna kusi yaito montonaro kwanete kera ruete gosirekero bagateba ngobonyira bwatokire kisia morigereri buya abantu babeire bobe sabanya sae bokongu batokone abagambya bubakwano bo maene bore moyo onye namangana kwerende ayaitolinda mwananchi no bara ensemo ya Jubilee tigotogo sabanya sae mona koruta omugaka okengo matiangia makindi tigatomo engobo egeranya sato igwe na intutururi ko mugano mambia ngantu abeto murai na tugambe tamwe yem. Asante. Asante boke vuna radio hello. Muswadina kibugete. Bwakire. Oyenjori tiambo gono mboreria muzike gero na manyete godi ne yaiwe nonde. Seitogere irungwe sikoro nyakanyi gwete. Ko igwete. Ngiringa nanda basabe abana baminte mambia bono mwagambire bujaiga. Tigango tosabira na maya na ande unankorora iganje mangana arionsi tiuna mwanya bere mukonyera sengirende yobwagare kurwa bukeumbu. Tigango mone nyasa kanege cyomba kanyuma etembura banyene umungu anu yosire to korkuma tendu 5 ene gware. Toko maya mambia barandi bararandi mwete morandi na bararandi bwato moika onyoro gokora majibu ena Jesu unare moyo. Tiga ina ra menye chori tembo go. Asante Joel, shukrani sana. Actually mapinduzi ndera akoendewa. Tomorrow. Oh, sorry. Tomorrow on Friday. Ndio mobero yokoletu. Okay. Akotenga magi, good morning. Enkwandiri abara yes studio, shukrani sana. Okay. Sawa. Na radio jumbe yago tebanga kera barai baito bagusi bakubika mangana mitandao ngabagurire kigari cyugutsa gukora campaign. Singincho chipara ne chimbe gusiba idikile punkire kiamo chiwe sana kyo mujumbe unyaribali chache mheshimiwa Zaire Janda ga chieto kugara chigali agateba ngagurize chigali singincho na maite chipara cha gusine chimbe chigali chigo cha gomokonya gukora chi campaign algo komisa. Again, rao sangene to mo tele 0706102102 sema biaboni gap ato G morning magi Salimia Sagiro hapa we are following kwa tinsema cha Naivasha mwambie next month we meet Nyangoro in youth conversion tuko pamoja. Okay, asante sana kagere to mheshimiwa Igure ujumbe yago vuna radio hello ona radio aro Mwatione ikisamane kia masongo. Karibu sana. Asimoko mwatanga no maposto Samuel Nyamanje proga ikisama kia masongo stage. Antu bategerete gakegi maga na ndo chenga na tuna cha unyangaraga. Aho tebanga radio kuna ndiri kuru Samson yateka ka otanero to kinere kuru biti ya egoro. Alright, shukran. Abashima bibiri bito byakire ngakire turwingana yeto yo morekero togota bukimoro birasema byebono. Kero togota kino mheshimiwa Godfrey. Wone ngana naringe bukwana yane yo mwerio parting shot no gotebanga abarai ko bachoriru. Niko bago choru baletera abantu amagenderero. Tika bateme ko letera abantu amagenderero. Na wonde teko tebanga into buna mwana inchi. Ntori nchara mono ora toretero mochere tori. Ntori nchara mono ogo toretera chingende. Egento tutagete na magenderero. Ekero tokonyoranga ogo serwe kuri iguru na mangana yechingende ne mechere ni gari iguru wetani ya magenderero tubwene tiko ba morai in place. Ntori go kana chingende. Ntori go kana emechere. Abantu bataite koragira, abantu bataite ko igota. Lakini eganga yogo chorwa kusina magenderero ono endagera kuri endagera guchinda igabu na nali endagera iga nande nagende echo iyo ni maendeleo imaki kingo tiga maiga nande nabona ataka gotebanga amangana yaguni simu aretiro obwoba kera koreto obwoba naringe gotebia abana inchi nto tumeka bobe abana siasa tikagotumeka abana inchi bobe igendo kende ayonye go kare ose udayu yawo kare berororo ka bantu bando morembe
balitore opposition, balitore Jubilee, balitore Linda Mwananchi, tigatobe roro na into toba omorembe. Lakini ekerugo kana omwana oino kabisa. Aye mambi naye nocho tubuli toko ekerugo kende gekogeraye gwatokanire. All right. Yesu Mheshimiwa John. Ya, tete mugusi ototegerete ng'ambuya mono ase engencho ya ogototegerera naende mbuya mono ase engencho ya okoreta gusii ebe ya omorembe buna yarenge. Tete goteba intu buna omogusi n'abantu twanje tomorembe naende twanyorire omwana oito Dr. Daktari Okengo Matiang'i nere togosupport. Nekera tokomosupport ntugo ntoratanga onde neta abori kerogo kiaye. Egento kio kanare kobasaba buna abagusi kakika abantu bakorusiko bagocha kuraria bose bagocha gutangaza okogani kwabo tobaeri bagari abene erinde batangaza okogani kwabo erito twara omunguso ase omwana oito Matiang'i nase county yaito ya Gusii namo ntaete goteba ng'aki ekere echenchi egocha na ekere egocha tiga echenchi eche no morembe kingoche constituency boigo tiga abantu baito barani ng'aki magenderero tari gari magendero tari mechere magendero tari chingende amagendero no kwagacha omwananchi arwe step ende kochieyende abagusi ba mito tigatonya goteberera ntokworkerania ase obwanchani erinde Gusii yaito eirani erietari yabwate biamono mugusi omugima. Shukrani sana John, shukrani sana Godfrey asogeka se studio ngachiro mo hotel ngotenga. Thank you so much aso gusangana ncho uchakira tere 11 weka chera girenye chibono mambiso murubere bomo kia murubere ngosole kabisa mumeranere Anbarongo pamoja na Victor Mwesemia Mange ndoke the first lady. Bye bye. Yevuna FM 102.0 Radio Toronto.